Omono chwng kasumani karon khe omono. Chini Tiprasani bisingo no tongnai tabuk Tiprasarok belaino kwpalo pherang kokjak. Tamni bagwi hinkhe chini ADC hano sek segwi tlang tlangwi omo hai kheno dokhol khaibaikha je Bisramganj bazar agio general tongmaya, abo ADC tongmani, abono borok general swnamwi khibikha. Haino hai tabuk tamo khlaikha, haino hai tabuk nangkhe nini Koroimura, Borkubari, Twichangma, Puskor, omo hai rokno haino hai. Puskorno to already general tlang thangjak. Tabuk je ADC tongmani obno bo tabuk borok general swnamwi tabuk Nogor Panchayat ghosna khlaina bagwi yapri swkangjak. Hake obono chwng ADC hano khobwinai Nogor Panchayat khlainani chwng abo rwglak. Oboni bagwi tini lama kasu. Hwnkhe tei kaisa kok, borok Nogor Panchayat khlaimano je general ni bororok Nogor Panchayat khlaimano chwng kebengya. Borok Nogor Panchayat da khlai, latrine panchayat da khlai, paikhana panchayat da khlai, abo chini dekhar bisaya. Tamo khe khlaithung, Nogor Panchayat khlaithung, Sohor Panchayat khlaithung, Tristor Panchayat khlaithung, latrine panchayat khlaithung, paikhana panchayat khlaithung, abo chini matha bethaya. Ani matha betha hwnkhe tamni nwng ani ADC hano segwi tlangwi Nogor Panchayat khlaina nai. Obo se chini tini o lama kasumung. Jodi no istefa hai khe chini tabuk hangkor pha, Sipaijala hangkor pha, gosiya, badiya, amo hai rok, tamo norok podokhep? Podokhep chini wansukmani podokhep phano se mananai. Are nono buthari khibi khe simi nwng thwiya. Omo chwngno kwthangwi totra sebwi hama simi lephu lephu khlai tongnani naio. Chwng omno rwglak, o jora chwng riya, tamo khlaina nang, bwswk jora twi kotor podokhep nanani nang, abo chwng ready tongo hai se. Yakaya, omo 1980 sonni Tiprasa ya, tabuk 2026 ni Tiprasa, kom ta nukde, nang hwnkhe chwng choba kotor khainai.